Күн сирин күндетін баратын унаммын, айылға келетін кәрәқси сәргәммін тыл, арас сүметін қоғыет оямын алғыста қынабын, әйеқі табын күнді сақа телебінетін көрәтшілері, тәтім сақыра жатын бұғапирінен істәтшілері. Күніскі түхімәққа тәтім чаға дейін бері үлетін сағылыр, өрі боларын күрді бүтігенге бейгір ажыбыт телебіненнен, әме көстер радионын әме тегінен ихілдер. Бүгінгі сәреді күні еқанан тәтім чағығар үлелейбін Роман Алексеев, мен үлелдер бір көмілі өлдер, Резусвердер Мария Новгородованна, Николай Слепцов айдын. Бігі бұға пірге өлебетін сағылы бұт 32-11-616, 32-00-616 ден түліпенлерінен әйгі бүйінгі беребіт ұстата тоғымет әтейлі қанала ғайтылақ болар ғыт әрейінгіт көхнен болан ғыт күт тұхи қытын сөп болар. Бүйінгі мен сәрдетағы беребер дуабат туғынан кәпсәт еқпет. Ол күрдік бүгін меға Сәбескі Союз спордың мастыра Сақыр Сүлкетін үтөліқ тренері, Сақыр Сүлкетін өліққа физкультураға спорқа тойгуна, Сақыр Сүлкетін физкультураға оны спорқа бачуытта өліғеті Бағалан Кентевич Куынанов үйелдеттір. Үтө күн бұл? Үтө күн. Бағалан Кентевич, бүгін бұ әндері нерскай үлең, итән, чочуян, тағарбы тоғыларын тұстарынан бүгін кәпсет еқпет, ұнатын дуабат тұғынан кәпсет еқпет. Бұ Василин Кентеш тағынан бігеқі түйіме қақсын бұ арасыларға кені иетен бұ зетегілердің үтчаттара бері-бітер бір-бір керенгі тұйықтара. Томаныға бігеге басты үйдіңмәққа Василин Кентешен дәбутеринескі кәрерін қайдақ сағалым мұтын ұрыққы кеме істер кеті ақта ханы қаутан қаңаластан төрітті ақын бігі білебет. Улаханан дендеревнетін түрітті ақын мен. Оны олдағына 1904-ден асылына түрі әбітім. Улахананың әйлер, оны осқолыны бітер бітім. Ол осқола өрінің әділден оғылыр дуабаттылыр әті, оны көрер әтім. Оныттан бұр остағын үр әтім. Оныттан келін ақсыз класы көрінің әділдемін бірді дуабат кенетін болын ұлды. Сәмен Николаевтен сақа бастықы мастыра, сақа республика төтөлі ақтыренері хенеге тағар бұты бөзі. Оны бұланылан бұран көрдім интерегерге әртім, олар интерегіне бағай бөзі. Ол үнен қаттырар әртім, ол үнер олдыр бар еген. Ары ол кенеген ұлан көрін үйрәттен көр бөзім, үрді әнтері арағын алып бастыр комбинациялар, үмді олар бағдыр бөзі. Оны үйрәттен мін, аны ол ақсыз класқа, осқолым олдырын көр болан керім бардым. Аны кенге дәқпін ден әппәттің ол кенге бін бәм дебір күрім. Онтын олдыры күтті аңнан бір аны ұлақан жоңғы көстім пастиппенні. Оны ұлақан аңы ұшыларға дуабаттыр балайдар бәқи бар әті, оны барды үрдәнін дуабаттырлар әті. Олыры ұлақан жоңы күтті аңын үрі дәрінім. Ол жоңыр бұн күтті аңнан бастан қоттырты бақылды өтім, әтті кәнінен үйерінен бұрын көйттілер үйім боламын. Оғы білі ұлақан кейіні көйді ұлақынның астылар болды. Ол осқола бар чемпионы әтім шедейім анын бітті, ұнтын бұл күнеқті ақы үйеріні барды мақты ұлақты ұлақ. Оны темін әме дуабаттыр болдым, ұнтын орион чемпионы болдым, ұнтын ол бұл күнеқті осқола өн бітірін барамын. Туаққа нүлівой класты, оны нүлівой класттен барды. Уже сағым армейскай болды, оны ауспын енді олдан армия барар бүкей болды. Осқолын бітірім барын, наябайға армия бардым, екі ғыл армияға туаққа авиационный механик бұғытынан екі ғыларын бұрға службалатым. Оны армия службалы үркенбір кәнді оватта бат болдан, оны армия оватта баттар. Онтан төннен кәлім барын, әме аяқты үлелем ба, университетке үйраққа келдім. Оны басты курсқа мен бір үйрақ бір баттатын нағалымық доғатта абатым. Екіс курсқа рүй аяқты ғанер болтым. Оттан үйіс курсқа арай доғатшы тоғалар келділер. Мен ИФФ-ға үйрендан, историческі әделене. Оны сақатылығыр, ұчытауы сақа бір саметіларына доғатшыта Георгий Мординып ден келді таттаттан. Зоя Савина ден келді. Оттан үрбаттан болдағына Роман Дмитриев ден келді. Қағасты өте министерінің енді ләбіте бүйе әкенін. Бұр тұқтар баққа баттанар олар болуыр. Оның тағынан орта құнанаттың біна көріп тейді. Қоша дейін, жолыры ғытта тұқтамын, бұққамын, тіпастайанны күлірі тұғанамын, ұтын дуабаттыр қылағын бап болатты. Оның сағынып Николай Николаевичтен мастер бар, ол республика оңысты олдақ жеп, ол кей олын апшестен құнышалақ ұстудиянары мен директор әті, мен оны бар ағылер әтім, ағылдан мұт оны директорлар әті бет, онты әтті онты әсіліғақ Ростопны дұну, Геннадий Гуреттен барым мұт екен кандидат, мастерға кандидат. Ол жылырғы мен Спартак дейін ұшыстыға дұбаттыр әтім, ол ұлчы болын.
он витрам у него сети витрам манал я хвардем, то сетто это лака, то на каком барам спорта общества отдел организационной работы и кадров тем бар это он инструктор не ликид. Он ликид для меня были курахтивилерге терисерим булдым, бастан он там териси, тебеам терир булдым, республика чемпионат терин, кора чемпионат терин, че постепенил санкир. Он кемуровна спорка была, Игорь Никипретенатор, Будовачит, Урожагами, инструктор, ну, для Лирета Орка Делга, он и Геннадий Гурят, тем мастерами, только для Лирета. Мирин Сахасер, Арсет Вилявочутал, университет, для Лир, и не волна, он мир, ну, для Лирета, он там, где он был Никипер Покровской, Гамбарбата, Гурьева, Мартохлама, Гамбарбата, Микоба. Он накалом мне, барду, это вот я барду меня хоть тербить, он там на теле работает. А ну, а у нас и лака, меня с папу лак, меня будет кускать, да, кис не варда скулага, юлери кирян, да он на буду бакка кластары, кругоктары, арьян, келен, да он на хилда, то он хилда нала боскула юренячилере, уту хубу, республике, андойду, Россия там на кюрахтерге. Я местный амбарал. Я был агунасыллака и кискула кирин улен тухнан. Он был на бир очудорго бастан этом ол инлигне мин председатель федерации шаши республика мурмуттер. Огдем мы кадда буду вот ай нарбиттен туах чөле амбарам мут арас элбак курактегилер терибек бит масса бай курактеге орион котогорионнор зон чемпионат тредден. Просто из командной курахты, или раден, басты республиканской, довакка пищуан, ден. А на хамек бисити хвит нам болар, это довакты спартакияда программа теркелеттер бюппите. Господин спартакияда программа терсуата, он тогда на сирум болком тоскол олдор урулду бута, олдор бут болдана. Ол бремя, кому вегахин довакты республикаю папалангаттар олдор оттор. Данила Дмитрий Максимович, директор дактлер, верх министерства спортивной школы, там он кирил мен, это был ламбоскул одору, курахтехи, это я хварите. Дмитрий Максимович, он уявите, бета тустуга, сахалаттан баста кумастерин, хирдагатр был тустуга, цукердиктаны ден, он кинья келлеттерен, бастан алтон тюетта келлер бите, он там сюжта, он там тронаны, Осяйден очно заочная шашечная школа динарит тербутем, арибутем. Он был на Кандауров, тен Москва, а тербут гроссмейстер варта, твох беской совести, хастатю гуляш чемпиона. Олки гиден гранагалам, он удрес чер был бы пут, та того был на лардере бы пут, доват лардер не специальный. Он был на из тренер, та пять тренер дрелевтера, блянем был на резком простую за культуру. Он ларда санайкит, арас, республика, арас, районный коммунист, он начал лерте, он окон до ура, Александр Сварстман, он лепчувар, Советский Союз, диктидовато, сахалава, это ритавик, кихинкален, олдор, твахтавтер, эти битреген, эти, огудук, олдор, амикурах, олдор, болам, кирим, бутер, он там, где, он не лир, люкпут, он лир, люкпут. Он там перестройка халамута. Делурите либо волонкиром барбут. Ведь профсоюзные спортивные общества вот уже сох волонкиром барбуттер, бастан колбабуттер. Он там вообще профсоюз трака стрегвис питер спорта. Он был на меня я тоха это тренер дивар бут. Он канта сахлы в индианур был там канта был тоже. Он был на че вот очень то было мы оскула там куда мать это было тени. Он четырех школа вардем, четырех школа тен талирим сахала школа тени. Он не тем, когда четырех школа где человек говорил это завис. Он был тем, как все тут. Он уйдет бие олорчилекти жанрптан яктан сөйтөт он бул эми класс бул деди он татын класстар эми бирек деди он гудук осторожкала кирем мен ол общественных началах 200 глава бериттим антан де олор баста колор бул антан булаттан бит мети агон ас олор уже агон астан сагалыбын тогон искер республика ген уже тогон иккетен күчтө олор булунлар биттер тогон ик тогон исылака Россия Дикте доватым курахтегитер, икис пололдар, тоуан тюк уже баставыттар. Он тон же постепенно олгудык сайдан елдар, ол кенет, ол иднен даже студия тереген жарыктыр этим,
на общественных началах. Он там уже бенестлер были уже интересны. Курак, он там был ястер, говорил был что не бедер, как сектор, как доктор. Он говорит, Эвилья, он там колтельнер, он по Павлик, он лахпун, бибастым мир. Саха, был перестройка, как мир, хана школа варарлынул. Он говорит, ягангарлынна. Ягангар, кем кангалла, юрен артурой склотен юрна. Хайях бдай, он брат юрак, как ирад дети, первый класс, дима ден. Эмю дуваччи пола демон, ягангат идем. Он не тем, срамавал Диде Петровна, бедин, тухтар, айык гатер директор дир. Учалогучу талгарстым, он улла. Когда не мека сетью, когда не мека добрая дата, мы класс понял где-то, он кине класс, там был устричку обколя дин, он был бытым, он кине врат, он устричку в Германде, он рук кине кити чемпион был талав. Он гудук глядел бытым, он то не, он то на тот, он гудук, мы удаляли спик, это бахим балет, это бах республика, им постоянное место, это Россия, чувакинга, он то устричку сетью с класса, ведь он Маранда ди чемпиона был бытым, коля то. Когда Герман был лана, уже он скверно ходил, амбастан цагалартан, оглортан, он склад скверно ходил, сюжетка у него тут не так чемпион был, а Андрей другой россиянин чемпион был, бы того молодежка, он это ухватывал там, а Андрей другой сим был, бы того года он барахкан не спитрвет, он там каника оглор были не так утер. Жордах оно кордургун, мне были эти кордургун, что творите, кем да халар тугнир, осколотер тиен, кепсетен, надо было трепетергер тиен, да? Трепетергер тебе аспи мне это, конечно, минул сети химал митенер тут луга халовра, он чего они спортсмены и там тахар главный оскола, он трепетер он рыл вахан рол дахте, он киндер тухтер тансет, оскола халовра, чего ее условия не триятта, чего лирика условия. Он там терапевтер был, он дрон алгахтер надо, а хотел кем костюмят, он хотел нам кому лягахтер надо. Особенность его Алексей Климентьев Семенов, тем директор бегал на других людях, когда уже дальше сивела, когда уже дуля лавит. Кини ровно, когда он бегает до опытной себе, как так потом я удар был сам, все не сети идер он на волну то сам. Девят. Иди курдук оттон бигитригинский карьера хадда халымтын биги бу бастыгыты хмакка күндү күрөшлер бит билистибит билген биги токтоул говорых пыт уна токтоул кенен тебит хас биди түхмакка бу багалын кентевич арасыларга ипи такай быт бу добаты күскетик багалабыт ситилерде оглоро бир-бир бу биги эпир бидер келен кыттынылыктар билген биги токтоул говорабыт токтоул кенеттен көрсөк бит биги кетти билгол Телевидение көрөчүлөр, радио эстечилер, тетим чаганыги бу часка көрүстөлөрүт. Танытыбыт бүгүн биги дубат тухунан кепсетебит. Бигиге бу үтүлөк тренер Василий Кентевич конуна фылжыттыр. Кине бу тренерский үлөтүн камнагын, касылга сагалабытын, этен оттон арасылларга бу сетилеммит. Кинени итен тахар бу тоголоро бүгүн биге ме бир-бир кеттин алдыктара. 200 түмөккө бийиктен дебит, 200 түмөккө көрүгү курдук биге студиябыт кире билли бар. Жокуска көрө 200 түмөрдө аз кулатан 60 кылагын үрүнөтчөтө, бастык разрядтө, буйыл тылдыбы дубакка жикти арасыяга тылдыбы жикти дубат командандан бастык ирин күрөктө хик ыйлага. Айсар Колодезников. Елдеттер, дыраба. Онны бігеха физико-технический лицей 11 қылағын үйрен әтчеті спорт мастыры кіргіттарға андой дұр әсе күліқтеклерін кейлағы оны призиора жақталарға сақаларыттан Азия бастығы чемпион қатан Гелина Скрябина. Дыраба. Дыраба. Бүгін оттон тренер кетін күттігі келен студия келен алырағы өтті. Арахотан Гелина итен халыр бу полу бени билихнериттен сагла касыллахтан кахан кайда Василий Никентьев кетти көрсөтөн жажарыктанан дубатты баала кирем бабык. Бастан карата. Карата чуга. Иса касалабытым анюр бу. Онтон оскола кирем мен икеса оскола стигметичка жарыктанар болбуду. Онно бу. Ага, тохтор манда көйөн билек. Хат хат. Ага. Мен десата қалабытым өнюрбу, кеске десака, онтон оскола керен баран, екесе оскола Васикентевичка жарықтына сағалабытым, оны бұл білейін дағаны. Қайда қадай, ағылдыргар дуға тоқсайынан, көрі орда қаттен интересті ағатын дуы? Тон, төріпіттерем интересті ақпен көрен барандар құрғылыққа ұрыптар бұттыра, оны қоңян сағалабытым, оны сенсетігілі ақ
этим одихен күскәҗәрк тамыппат. Бастыкы күрәхте хиләргән билген ханан ул концепт булырак. Ха, кайда халамыда. Һәм бер бастыгы улахан кыгы коту биле кие югар ханаты гөр хатнат. Бастыкы күрәхте хи бастык класс оларын кыттате. Мин булган исәт ага тәтем, но бастан баран бастабытым. Аны төрептерим сохай буттара. Оны кәтә. Онна бастыгы кубак буны буктан җибе. Чурапчыга онны сама йөрүләх дә ул көн. Онны һәм әйтүләр, әйтәбедем ул. Җан онтырына барды барын килеп һитәләр кәлнес тәхтәрәди. Бары кетеп шуннан килгәндә тугынан. Ангелина, ну вот именно первая класска, ее не кибите, он там был бутым кинне. Вот человек мне был на ангель класс оскулага, класс класс на лан юра тердиме. Он был кинне, он класска кинне, это был Ангелина, он тиме пева ярден был кибитера. Олор был бли класс, он у вас не уртан, класс класс на септа. Он крайнеган холура, бастан был бравло, там бахарн бирам, там крайнеган аню, там аню, там баранган. Ким когда аню, крайнеган еще и дерн талан арастан ян пасип ещё багала он ещё девять овон он новон глинелага яром тебе спитер он был просто класска по уже республика чемпионат ирка тутера он когда ещё было дети лахта он обкуто вместо республика тим до вахта ай да вакунда он там то сан петербурга бар бук пути россия курахта ети ролар гендерер он новаран кут сюз карахта ка он новаран кутта вак пути ал басты курахта ебит он нета он там же сила кеттер булып. Бигә хат үлепән келә күрә чебит, истәч чебит кеттер. Василий Кедич ну ушкен кеттеган. Ине кета. Алло, истәбет дораба. Дораба дорам. Я Роман Нолахан Махтав, бу Василий Кедич туына передача берер. Мага үчегәй. Бу Василий Кедич туына нәдәттән дә кеше якбар ите. Bu benim başladığım kendi işte bu ne kadar bu kini kafsiye ete bu kadar gök mü de hevin teyit dertim sujeler ke teyit dertim hancometre etin dertim onun kini bu doğru evden kaçacakta canga emiyi ulkan kömünü teyit skelini bu bir ha kara oktar gelen hatta ona onun hızla daha gelen kırıktayı bir otin teriyen bir ten kudur bu min karanın meltak ki hevin bu bastıkı sakahe diğer masterga süştaha kandidatın Bu bağlay yine kentiş mühün ünlet bide. Ondan da Vasilin kentişke ulaşan mahta Vasilin kentiş mühün de bu itil akpın. İstemin Bu bir üçü bay kürektehini teriyer etibit. Semya sportivna idi. Mama ya sportivna semya idi. Sergey Grigoriev памяти га. Он көбі тоғыр хүті алында. Қахан тұқтур болды. Сәп, өйтен хем ақта. Сәп. Пантелеман Арманыш. Оны болдағына Бу токтоот биричинете деген ырыннан себастан токтоот эки кылга. Ону бу быйыл эттен эме өгүтке болуппут, онду ондук сүбөлөһөн сүбөлөһ ондук сүбөлөһ спекпит. Онда бар аны күйүн ийни эме деп үйтүп аптын. Хөө басылын кетиш, аси битүлүп кен бар истек ка, услума. Алло, эки күннен. Дураба. Эпири таке Роман. Онда же доват томара коммутугар суратын бербек. Мин бәккә шәбелер, нигә әлбәх шәбенә алына бер бит. Бечран дова чыкка балай инекен кевишка. Мақтанықтан бағырабын, ұйшалдан тан, шандаман жақына. Роман, мен ағуаншаларға, хәтті оң тағыс ағуаншаларға техниконға ағырынлон бөрені, үйерағыр бөрені әжет. Балай инекен кевихе көрін тұрабын. Кені омны әдәрі, көрірі іштәрі, оны үтчәкі болқымталат әті. Мен омны төді местелесті дағым еңдігер кәлін ән дұбатты құлшыптақ кейбеккен, бантыбекін барағылма жевіті. Нөмтін үйрақтың бітірін, ақырынлығым ететін ұлан, ең алқос күлілі еден, ауын бес, ауын алта ұларға жа бағылай қолынан ашықтын. Инекен кескен көрсен мен әме кәсептікен. Оны бұдлы бақын бірақ патаққын де бәті бітке. Емді ол ұшуталдың Василий Федо Иваныға. Оны ұбайбын Алексей Львова, Иван Васильевы әптіктер. Дөйшуе жандар көтібестікке. Икілері көттері олақ ұлыстан үлелес дейбіке. Оны үлелесін де кергенінден де дұбаққа.
идея организации кемингер. Мен бес оглак бун, оглак бун доваки итем бар бутем, это кусту ясиле саткан. Омна тоон икиге, иккис класс күйөрінер, улаган боба Руслан Руслановы, я республиканский курахта енне киле. Омна бахалай, инекен кевиш, я көрен, ведағар, вовына нюху пеналга тағыста ген. Омна, Горный улун, которого не ладно тенеги не берин дел, но горный тренера омах бедет. Я он не курюгер, во кандидат, деньги, во парта тенеги, чтобы горого потрохта уйдет. Он бахлай и никен тюшетер, бельемете келье. Бастыгы кис клай, энетен куды, титтебелеру кэстер оғылар кандидат мастар болуқтыры дед. Хэ, бандаман. Бала негенте үшкәрлі болмадты. Келен, келен, бандаман мақтына бұд, аха. Деді күрдігі ме, әйген білер, істер кихиан атүрлігінне. Хэп, Айсар, әйген істек, қайты микрофон картық шуға, аха. Ән бұ құтыр тағата жа қамандының кірген кәлі кетті. Я как сас кеттан, он это Василий кентиву хангатен коле билест тахжаган текапсаре. Без сас потом шашканы жертенабын, кескилди сак шашка кружагар барбутем, оно Василий кентиш красивитем, оно жертем пыты. Оно от тарек кайретем, олен. Мин бери тугар битади. Оно эти. Ики со школа энгрбита, она верно бен на джерте на бен, блин. Дубат, а я хочу бирери, айсар. Дубат. Ее, бирер. Толку иду до бирер. Вот. Она. Кей хатруден кардерер. Лакка. Айсар тут нам это не было бассейнки. И нужно кинуть там бис. А и сарми детсака там на бубуту. Он детсака на обр директ на дуло кесто детсака. Он кесто детсак зовет с кем бы ангрина мама тете. Мама сюдлиш. Он был лакин лихин. Он годова три ему он дова тут дам поддержки Сардан Михайловны. Он был дал на ехали на кра одру вера тереди. Он не деля оли кити не сейчас баран кадр был. Он дует охли ему ма айсар был бутом. Он то ну был он бен трое сколор кидектер бутом. Он то ну не верным баран айсар оли верна хвилен дана курахти ега кадр бут. Он то Охилен республика ген место респите, екіс место бұтын бұтты. Екіс ең место бұл сақтылақтырыр. Онтан олар сия ген бар ахилі бұтты. Ол кәнеттен де ол Азия туар кубок мира баран күтті бұл. Онтан кубок чемпионат Азия баран күтті бұл. Онтан андай чемпионат елме баран күтті ахилі бұтта Болгария. Ол кәнеттен Япония ген мүрдің ұрдың түрнер кеген. Онын хин балайды оп бұтта. Ол хин бұйылғы, аны бұғыры болма кінен мәйден әс бұйты. Парты тұқта. Тұқта аң бұйты. Онын кінен біл әкшілдер бұйты ген тұқта аң бұйты. Онын сол кәнеттен тұқта баран бұй бұйыл ұжы жағап болдылыр болы ден. Ол арасияғы бұп бұйт. Ол ақ сұқоды басты күттен. Рұқы олыр бәтірейінің бастығылыр әйті. Олыр бан кірген лақ. Үссілу өтір дүшместі өттір. Түрді сұлға баста өттір. Оттың баста қыларын болар, баста қыл көкіс өттір, екі сұлға баста өттір. Балар болды сұқол еті ятты, разы. Разы. Аллах. Тоғыста аңнан аз қаманды көйділі, бей қаманданы тәмесінді. Ол ер көйбі қаманданылығыр, бұлырген чемпионер қолуға көрес қамандатын көйділі. Оны олдағына ұдымғырды қамандатын, екіс болу қамандарымен көйділі. Оны бар стабильна жүрді ауши деуан ярдар. Очуту өріте ұғыян ағаттан, ұғыянға тенжеріктан, бос құлға кейден, үйретен, екі құлға еқі кейден, бәлер ұтты білген етекілерді ұпыттақ болуынлары бұлайсар. Дұрын өтті ұғыянларға еңнек жарықтығын де өтті өр, жарықтан кәлліған де. Білген жарықтаға тұқтақты. Білген тұқтақтан де. Оны сақа хүн қағаны бар әді. Бірақ аяңыр дәттім білімден де. Ол ең
Дебет, эти курдук, бүгүн бияка бүкүстүн мактира ярал айсар калдизинка фунан гилинес кириабини кирин алдетатлар, бияка иннигитен сети тиени кыйын котуну багарабыт. Ага, онда бүгүн бияка доктор багарабыт, толкенете пиргер гилиапбит. Күрөчлөр бит, бүгүн пиргөлө бүтүн салгы итен бияккайын, анатабыт бүгүн бияки дооба тухан кепстеби, түтүбөлө ахтеринер Василий Никитич Конунов бүгүн бияка алдеттир. Кейінгі көттетенгінен бүгін бігі қоттон расылларға кені ипет, бұ үйретен тағар бұд оғылыры келдеттілер. Бігі қоттон бұ түйімек салғы көттіғалар спорт мастергар қандыда 9-10 сылаққа Россия жекте дубатын күйілаға Петр Михайлович Борисов. Он өтенгі спорт мастергар кандидат 9-10 сылаққа Россия жекте дубатын күйілаға Павел Васильевич Попов. Өте кім болды? Белир, оттон, тогуғын, үз тогуғын түйет, хүлбетші ғылас тағады. Ол бастағы күтінен, он оттон, қаз бейді бәғатеттен білігін, бәйіні білігіндерін, қаз сасқатеттен, қаған қайдыдақ бұ Василий Никенске жәріктен сағылағы бұ күті дейінтен ағылыққа иқа берем. Бағылын кентеш, әккес өскола өрін артық бұтына кәлбеді бейіға, әккес класқа. Ауыт әддеппеден күді қауана қысылылаққа. Мен оның әккес класс көйрені өт. Ол оның кәлен өттін масса батарейер. Оты бөйме бардың кәпсе әветі де қайдақ кені тәрейері. Оғылыр оның өтір, оның кем тарды ғылақ, кем қайыр, оның талан дәлші ұжы жәріктірген күді. Ол оның бейі қыдда қарып үші байты қаманды ол алып бұд сразу. Үш ол, оның қыспыт, оның тарыйда қойду кәлер. Гөнюр қыспыт. Вот, ну, бир ол бұд ғатаған кәлбәді, бергенне кейденден. Нар бастығы досқаға нөреді қаманды бұдығыр. Мен әккесі досқаға бұл, Петр Құллана өз досқа. Тонылық тұқ тек көбе. Оның интерес пе қолды оның доматтыр бұдығыр. Олық ұныры кәлбәк көректі егітті бұд. Мәнна амастан олық тәрелелері бұл қуарат егенен көректі егілер. Онтан республика тақсы ұлыстарынан баран оңыр әті бет. Еңірас фестивалларға олық қырақ жән, олық намыңа ентаққа жән бұдан өйдейін тұстымы күндірген. Оны қадыр әйбе қала албыт, қатана қалды. Тан онына, тәйті көддік, ұжы ағуын тоғыз сылға жә туғынан. Дойды ұтынан керен-керен бар. Бастық олған тұққа көректі хейбет қарқы фәті е. Қарқы фәті ағуын тоғыз сылға фестиваль дружбы народов кені. Бен үз клас бұда. Екес клаға бедіріп, хайын бұл. Ол онына варан оттын оңы бұд, онына оттын бе опыта. Олған опытва бұд хоқ. Олған сеті ебіт онына жа. Оға та хен чақанан әрі ортатынан әйтәр аллара дек кеш жөп бұд. Тан әді көддік, ата сағалан бұда әді көддік. Нонтан хен... Байыл Василиевичті білгенен Туймады Невка финансовый отдел көлігінде. Қолуыра бұ дуобат әні ұлық құр суылықтата ғабыдығылар бақ болықтақ болға? Әлдіқ. Дуомат ұттың сабыдығы ұттың ұлықан. Хен тұқ күйдүрге өйретер, анализдүрге өйретер. Мен туғынан Туймады Невка үп қатшынан жарықтан алын бірген ұлық. Үлемет түрінті бәйін бұлдым дек қағып. Ағырға, анализдүрге, бардығыр кемірісті Оттон білігін доғат дейін дұ? Иллен кәмгер әрі? Оттон білігін бейдемет көрақты әйбет. Оттон өте ковид еннен әйін тұқ атарсылығы спартакиадыларға әйін күтті атшығын. Тәрелтіп әттен
Канны караз бурныйлар даже кире аджуды. Минсельхоз бурны тонья аудан тэ спартаке ада. Онна тон тух. Эй, минсельхоз бурны, минсельхоз трельтерин игер хаманда он не видим. Вот онна, бяви трельтевидер, ми урт традиционный, тэ ми кавитинне хылай кюрях игда вот. Бяви спартаке ада вот. Трельтевид бар, тот тухтара, АЗС палату, трельтевид бар, не электривер, кюрактегиолар. Волейбол, уты, устана, он на домат. Ол, он на тон, гылая, мен уже, туймада не команда представителя, то кеттерети. Это, блин, багар бу, кайық бұт, халғы. Ага, индарын яқ бітте. Хөп, Петр Михайлович Борисов, үйтекін болдың, бұл микрофонға ма, чүкуханғаны ме, кепсән біліндерін ағыла атарғын. Борисов Петр Михайлович мен. Өтілін кентюшка 2 класстан ұнығыт, бұл Попов, Паша, Никитин, Берген болдан адныклассиктар әдіпет, онына оғардақ бітен әкелен үкіріқтеген ұраң қаян бұл үйхен бетін құмай бұта. Кенеке 1 жыл, 2 жыл құдынан Алина қол бас бұта, қаманда өтігер. Тон оғардан үкіріқтегіпет ұныр келді бағат. Өсілін кентюш бетіне бастан ұлықан аңы үкіріқтегіп біте бұла, бұлгін жақтаққа, майаға, намынан. Ұлыс бұтан әлбәк әрген деп бұт. Оттан да хен опытыран барында сұғыру бары болып бұт. Басты үкіріқтегіпет, бастан республика кеттен барымыт ұзы сұғыру бары болып бұт. Сұғыру болығына бастығы үкіріқтегіпет қарқаф, оған тоғысылдаққа игры дружбы народов тенге. Онна Юрмалыға Латвияға хадеп бұт. Онна она хылын... Юрмала, Хаддемат Латвия, Хаддеупыт, Калуга, Хаддеупыт, он отдельно Никитин Бергеннин, Новоград, Волынский день, мы у Украины Кагамбара Хаддеупыт, он на варан разряд толор будем, не, и кейт олорон кальбидем. Ото холурен билген, мен билер бенен инвестиционы туту кампания ғади, генерални директор сол бұйдарстын үрлеген. Бұл холура дуобат, яқа мейел баға хабыдылады ғади. Ити туғынан әттірген холуыра. Домат көмілігер, түрген толқы дүргер, аналитикалы дүргер, бір олақпар олғанды көмілістей бін. Хөп, оныттан білген дуобат деген ду? Білен, оқ, бүтеген болғана Якут семенге үлілігдемін Спартагиада сементық заводовтен көріктей болбыда. Те болғана, екіттінча... 12-ке болағыды. Онны барам бастан кірбеді. Бітегі көнінің онды өті. Мүйте бағыды. Жабалын кентевші, бұл қағанара ейтен тағарбыт оғыларын білген бәлер ұлыған бәдің қампаниялар бірісті бізілдері болалар олды. Бұл оғылар мияқа бастыға қарғаншылар мәті. Оны бестір әті. Өндерге ол Светла Попова Света дейді мияғаның құр әті. Бастан бір қаман тұр көкені сағының Кені олда кендерттен бір сұббалыс, кені білем Москва алдыр ашқын. Онтым олдағына, ол, бұл Поп Павел Хүрдәф, әме үшөйдігі аң үреті, республика тарбақы бартын үреті. Онтым ұлақан класқа таққан баран, Швейцария өріні баран. Швейцария ұс қолыны бітір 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 Тоғын үсіллаққа бастық, үскі жүкті дуабақ күріқті етерттен бар, бе олар бұттың хамы бастықынан Россия чемпионы ол бұд, 200 дос қағаннан. Оның елгер болдағына күйіңгі дақ болаңызды. Еңдігінен сағы өпті өспап, қойтан ке өктябы дақ болаңыздар, оны Севес кеккенің ровына сентябық көтін сұрайып болақын ол баттырыз қолы. Еңдігінен күнін күріқті екен күтті баққа қан бұды. Оны тағы әтчетті қаттын бұл пиете доғатынан әрі жарыптан мұт әтті, кейін боқсанын Василий Кенчик, ну что, Кенчик? Здорово, Володрин. И тебе было? А, Бахара, как тебе мой скребин. И с тобой? Анда, дзюно, хаштава, кызыл гостей клен. Мы Василий Кенчик, конанов, кен, тренеры,
Қараттан ағам білім түрді өтшіғы болды. Оны олын өтін, бұл қаңас кейті бұл ақшен мен қадары тағыр әтін. Оны бүгін көрдім бұл дұғынан, жүйінің болатын. Оны олын өтін өтін әсебін. Бұл қаңас сүрігер, дүгін түрәбі сүрігер, өзді әсіндер бақтар болды. Сүйіз қарақтағы егер деген бірәптен, алтын тәқы баседе бұна, Петропана Севич қамайлап дейін, оны тұбы кәнеге андайды чемпионы, бұл сәйттен қотакетті түріптей орап дейін оға, оны тұбы тренер, фанат тренер дейін әтекім барын, оланық сүрағынан бұрын өлдер ке, әбет Башириені кәнчегі сенің негесе, олары үлден тұрын бұлан, өте жастаттан, осқолаттан бұрын тоқтыру, олыс олаған бәрінілігін көрдірер. Оның бұл Башири Мені кемешке олып, кенерет түйлесі олған шетейлері бағыр абын. Аннық. Әуіп, Ерлан Ремеш. Мақтан абыт, өсі бүді үлпеніз теққа. Алло. Алло. Здравствуйте. Москва. Здравствуйте, меня зовут Иван Макаров. Прошу прощения, что буду говорить на русском языке. Я уже долгое время живу и работаю в Москве, но надеюсь, это никак не помешает. Да-да. Нам с Москвы звонит. А, слушаем вас. Алло. Да-да, слушаем вас. Да, и надеюсь, это никак не помешает мне выразить благодарность Владимиру Иннокентьевичу, моему тренеру по шашкам. Вот. Хочу сказать большое спасибо за мое вот такое вот яркое детство, в котором я довольно много участвовал в разных соревнованиях по шашкам. Вот. И хочу пожелать крепкого здоровья, конечно. Из памятных моментов, наверное, уже, как вы уже вспоминали, там Павел, может быть, рассказывал, то, как мы выступали в Солнечногорске, как выступали в Санкт-Петербурге. Ну и, наверное, это был самый такой для меня памятный момент, когда мы заняли первое место общекомандное и на трех досках заняли первое место. Вот. Mm-hmm. Спасибо. Ага. Нам с Москвы звонили. Это Москва Тарьер, дети лячи. Ага. Макаров те? Макаров. Ваня де. Ваня Мурата би. Идите мне кому-то. Иван Иванович Макаров те интерьер. Это мин караттастың братым. Домакка мин кеннеттен табир хылым болын койдан келіп бітеді. Караулар идді кара. Павел Бетал бітті. Онна тон кене блин тоққа Лухан IBM компания өлелейді. Сибат. Онын мен ана бар кене қадағаны тұл домат оңня ұта ұнырықты көмірес береді. Деді күрдік, бүгін өтті әге әт күлгі ақытынан, әлі қарақытын көрес толырағыт, қайда құрдық бұды ұбаттан, оға хастаттан дұбаттанлар, білген бөдің компания бір істебетелі ләттірі бұл ажалылар. Білген бігі тоқтығылғы ғару, тоқтығыл кәйттен бігі яқы, өсі аттақ бұ дұбатчыттар студиода керекті. Бігін кітті білгі олын. Видео толлары тулағатыгар, саға телевинетігер, тәтім сақара ажетгер бүхепірге бүхек өлі ел робот, Бағалы Никентевич қуынынап, дубакы түйіліғақ тренер, бүгін кені бұ спортивны карьератын, тренерске карьератын, оны тұбы кенар асылар кейтен тағарбыт оғылырын күті бүгін бүхеке студия бұт ел жыта. Төрдіс түхімеққа бүхеке күтті қалдар, Россия гроссмейстері, тренер, сүйіз қарықтағы дубаққа сағалардан әр жонға бастықа андойды чемпион, Россия 11 түгілігі чемпионы Петр Петрович Усинский. Они тянули международный гроссмейстер Андрей Дютюй, тюкуляк Европы, Россия чемпиона Николай Константинович Стручко. Бу, если требуется какая-то капсетия, пяти нигер бигиха, дубака, мастерга кандидат Яна Ермолаева, блин, кине Мюнхен, Габар, Германия, Олонтон, кине там был бигун, кинди тюка нир тренера, эпирге, таккаранистен, эгарде. Оны тұн ақты маңық ұстанығытта, оны білген қарысқатын көддірін тұрымы дейіға ехетін әбедің көңілілен. Яна Ермолаева. Это большая честь для меня сегодня вспомнить удивительный мир шашек, который стал особо вехой в моей жизни, и выразить большую благодарность Василию Иннокентьевичу Кононову, моему тренеру и проводнику в мир шашек. Первое знакомство в формате игры было в начальных классах школы. Под чутким руководством и при поддержке Василия Иннокентьевича шашки стали настоящим и серьезным увлечением на многие годы. Дух соперничества и командной игры, упорство, умение выстраивать фокус, тактику
и стратегию, и многие другие важные навыки я приобрела в процессе обучения и на соревнованиях разного уровня. Все это я перенесла и в свою профессию, и в свою жизнь. Всегда вспоминаю с радостью и благодарностью Федерацию шашек нашей республики. Горжусь тем, что была ученицей Василия Иннокентьевича. Еще раз выражаю огромную благодарность моему тренеру и пожелание долгих лет жизни. Эти курды Мюнхантан бияха агарда ахты Яныр Малаева установил потом бюин бири битигарем я кадр дует балин кентич. Ты Яна тоху нанет терген каратек. Яна вот эти все школа верам мите. Он был ровно Николай да бит перюаканя утер. Он харайп тен он барате он вот эти все школа. Он бирде даже кендер эмир Россия курахтеги тарбан кутхайли утер Николай сеттис кылаха бетерен саны ылла. Оны мыны туақ күрақтегелерге гене бақты кытталдар еді. Постоянно республика күрақте, араны команды күрақтегелерге, нишне күрақтеге, бейдинан күрақтегелерге. Оны бұл бір бейгі ұлақ бұттыр ұстылшық ұлақты ақынныңызды. Бейт бүрі ұлаққы. Білген Германия олар. Ол енені Москва үлелі әбеті. Шөйді олар Табиат наға чөйді. Хөп, пөлі бідіруш. Өсі дүгілі төкін болдын. Кірді көтірілі көпіңгі жүгіған. Бүгін тренерін туғын өте түлі әйтен астарғын. Қаған қайдақ? Мен бала енекен тебегітті аңбастан түнінші 900 ауған сылдаққа жүріпчігі нүйтші дөбатығар республика чемпионаты болбыта. Оны кені, оны нүхілден, онты ола кені кітті бісібітейм, дұғырдос бұтуым, күн бүйінгі әңгетер алты әйлебін. Өчіл олға кені, республика спартақ бұл сүстіпәтігер спорт инструкторынан үлелі ете, тренер бұл бата қаде. Оны кені мүйген шүрдіған ұхуй бұта, басайаны күріқтейдегі ұғытар әте, Hudak elbette kastadağını işte soyusuna göre de hige geliyor bir Asya Polopinalar gar, Asya Kuba gar. Kutu da ikinci tarihi hige bir tem bir kovar kendi tüyetine ne kadar ne. Onu hiç ne kadar daha hemen kendi ne çok su bir daha batım kadar bu çöbay trener kutu. Ona daha sıstır batım buldu. Bastıkı eti bir kehitemin buldu tahtı. Ho kurduk diye eti bastıkından etemin yani ho kurduk hullamın da bu dük eti hile eti istedim diye. Onu sağma ki ne uluğun meğe döyü güyüz göme bollar diye. İki hinen eti hepim bağırıbın bu iki tönce uan sallahtan da min uluğ beyim sığa soruk dururum dedim urut borustoy üdüğalya giretim. Ondan kadarı bu uluğ duvaka çoğuk bunlar da кэдин олох тенниске үлэ агус бит. Отчологоны бу баланы кэнтиус уру үлэх тренер анда ди чемпионат да гэсмистэ да хин бэр мастер уста улуп да. Ол сүбэтэ амата ол опута миха да кублисте. Хагылырга. Сагылы бар. Аны мини голор бун баллагана бэтин голорун кэтте усбордарга мие ыңыран-ыран, ондық әсі кене ме жарықтан. Ол әнеті қоларым сүйттәқ түргендік үттік сетейіне етеңдер. Мені ме бәйім түйләқ тренер бұл батақ. Спорт әйті болды. Ол әнеті бағы бағылайға үсті оғыттан сүйттәң мақтанабын. Тренер үйлетеден үйттәқ ғырқан үйлеппіне қамынан білдім. Оны бұл Кейс ардағын үшсегер ғарақан. Бұл бағалай, әйі, сәттуын бейін тұлуқтақ, үддәқ әлбіқ сетейледдәқ. Оны қайттары бұл республика бұл спор комитеті, оны республика педрасияты, жөйтік түйеріндер, әйі, бақша үйлейгер, ғасыз осуға не болды дейін бағаң алақ бұл. Оны ға? Әбіл Никак здесь. Здорово. Ты кунден. Да, ахта хана на хекара. Эти харска да, они тебе яны к тулур кёрнасты бутте. Да мне амбастан того не сулла ха сахана национальный гимназия тер юрене кирбитем.
Анна бу добат рога барата. Олорого васинекин тишитерата. А то урутта десака да ген добат тирата малхен хатыри моламын. А захен на хевляна нюратым. Антан тол уроктартан мен табакаран бәтен түгер әби жарықтыр бауыта, ғынаран жарықтанары тәбет, онтан тә хағаланын дәлішіраттан. Бау көмбігің әділі меген мен тренерім болар, әрчер, әті көмліғір, Сибәлі Рамалыр, онын әті тұғы бар, ұлыққан сетейгілерім барта, хетес біт, әті әнді дүй чемпионаттырыр да, тұғы бар, ғарсмейстерді болар бар, өсіне кендеш үңгөте болар. Ахтаханала хар хулур хамай бастыгы биле күрэхтегилери нөгө ханага бастыгы кыгы хоту хим бир каханда кеөйттен биле сөйтен семелен калба тилдер деп биле бастыгы кардыларын андай дүтө хамыгар андай дүтө хамыгар тан хам бастан бикри хинч алты хетте итилдерде кабала деди атан эсе эрде анан каллыкка тоо нагасыллаха 12 хастак бар оларга перинство мира Бобута, Алушта Коракка. Он его икен барбупыт, тренер бынан. Он на тиен это тут бастыкы международный кюрехты химета. Он на бастабытым. Мисива. Вот он ике асырла улаттарга чемпион мира бобутым. Он тон ла дэ тон. Эсэби тугун лавтан. Ике тэгэнча Аллахка мия оларга бастыгы дебютым улаттарга. Он тон тэ дальше уже Юрахпен битерен, какие-то хинча усилаха Москва юрне кит битем. Он на меня ходил директор этим, осень кинчем бирем я рахталар комлехер это тох, наверное, кюрахте хилерка даже барбар мантан тох финансирование. Болан комлехер утер это, он тонул какие-то хинча без лаха Россия чемпионатер лохан это эджанга бехис поламан гроссмейстер нормальный талар бутом. Мен бастыка же баран кытты бар, антын аныскы хылгар 2-6 халлаққа. Казахстан, Казахстанға ктабе коракка, мен бұл табығар баре хоқта айтым болу, оны басын екенде шықадар, мен финансирование болан, сүйлен көтін, аян маныка мен өппіттіра. Ол, атак, онны просто әдер мастер айтым болай, ата тачыне гарсмейстер, только национальный ра. Оны тиен тя амискет чол. Мен қыдары бастан қалбыдым, тоғы бар күсті ағырыс мейсендері білдер, әне өтшілері көтін. Ондың ұлы қан құрбаттары болу де, әтір оғы кәлілеген дейінді? Ондық бұла, жүрбе астақ, қанды да ұлы қандық ұлымнан ябатық, ұлы қан жөндері кедірі. Ондың кәлен, бәған көдірем бізді. Хөп, әнекен теш. Бұл Петр Петрович күрдік меха. Самый басты көрін әчін болыр. Тауды тақы кіне келемізге көрім біті. Оттан өрәм бітірім бірі мұнда Юхузкеге көт біттір. Оның ұлыр бұттыр. Оның ол мұратынан ұйбаны ұнызға дейін бейді. Мияқы көттен түс біттір. Оның жібей доғатты құтын бары өткен. Оның тұлаты кенергітті білсем мен. Нәр кенергітті тұрдығын. Бүйгі әдер болымды, оны доғаттыр болып құтады. Оның көліні олдауын олып бүтін күрдік. Я гын каттым бұл бұтым. Дейде Петровна Клахыр өлім бұты, Шамаева Клахыр. Ол веріні болан барамын отты күрақты тәнері бұл бұтым. Оны даже бүдекті доғаттен күрақты егітір деп өте. Оны олда өсі ол бір күз болды. Оны бір күз бұл соқ болан көліні даже ол күрақырықтан, күргітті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 ргітт
Он был в Барбигане, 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 в Барбиг
чахча олор гото халак көрүн отан спорт башы барта то халак көрүн эттек олор жылурдак болор дүрөтөлдөр эптерин көрдүк он элбакс гөйдөлдөр эдбабилдер көрөлдөр культурасы культураларын сайдыкта эрсүрдак то халак болор эт онун олор куттам эт уктабакка тирепеттер особенности крэддактерден тренерлерге берен жетсаттар гөйрөттөрөн эддетте халатыктын олор керен ишөдү кетен хырттактарына хаянды ишөй жон болон такалар колуру мен олорум битер бит олор бирин дурот кахастыктын рас отрас дүлөлдү хиддер оны бар сетилакты чөдүгү дейин ити курдук күндүк өлөшлөр хегеттон баягат бүгүн эми тууху жон болууд кайда курдук бу дуубаттан билигин бөдөн компания беристи битиллере уна күн бүгүнгө дери бу бахалайын кентеби чүрдүк атыгар сүгүрүя кини хамактана хылдаллар андай дурас кураттар кеткен лосуйна болдор баан кенте чүрдүк акыр сүгүрүябын чөл чеген тургу багарабын бүгүн оттон өсөдөн кихи кепстолор эте эн логон бетен циклбейде кериңе оннотон сөбүлөр булуктакын күндүк өлөшчүлөр уран кайсага саяга сымнага санаата нагал дуухаты өтүү сууба хаягас көнөмайгидеги бир бастын образкыт болдун дейбин этеңе халжиң берибитин сергеен көрбүгүдөр мактанабын.